Tiger German Road semkhavai sāda khaleili Manipur Naga Youth Organization na makhamayā phongshok haira. Naga kapan ngalemli SWO camps mahaikhavai pohaira. MP Alfred Kangnam Arthur na thānda Ukhrul District Development Coordination and Monitoring Committee kazip pamhaira. Projects atam chāda kupsang khavai pohaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyao Phiningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganā ngarumsa. Motbung Kangpokpi District eina Churachandpur ngaruiki kachi Tiger German Road semkhavai sāda khaleili Manipur Naga Youth Organization, MNYO na makhamayā phongshok haira. MNYO HQ Media and Publicity Wings na press chānpao mishokda project china sāzaki kachi maram phaningungluishit khavai Indian sorkar kala authorities li ngakao haira. MNYO na kahāng Tiger German Road kachi aming chi Kuki armed groups li ngasunna. Kala Mount Koubru Foothills Loktak Project Area hikathā apamli Naga eina Kuki communities wui alungli ngalei khangayat khalei maramla phaning khavai organizations china hānga. Reikasang, hakkasang kala shongfa connectivity mathākasangli katoma kha ground verification mathāda masāla project makhuikā phalungmara kachi MNYO na hānga. Leiha khangayat matharsangna project chi sāngasak akha zakkashi rāshok kapai khamong shokmi ngasāra da reikasangli kakatom maningla communal discord zakshi khavai kakatom ngasāhaora da organizations china hāngmathin haira. Kuki Suspensions of Operations, SWO camps kahong maramlila MNYO na ningkakrik phongshoka. Chikathā camps chi khangayat leida khalei apam lam maningakha sensitive ethnic zones li haikhami tharan chingri kahaili shaikhutda tension henmei ngasakra kachi organizations china hānga. Loktak Project Zone, Kangchup Foothills, Koubru Range kala NH 37 Kotland pamli survey kasā pao samphangada camps chi Naga kapam ngaleili hong khavai kasā ningkhamong leiya chi. Kuki SWO camp saikora chi Kuki dominated areas pamli haimi khavai MNYO na authorities li pohaira. Kala Naga territories li maningakha Naga kapan ngaleili khalei camp saikora khuithui khami poda camps bing chi national eina state highways pamli mahai khavai kala strategic infrastructure national project, railways line hikathā ngalemli mangasā ngasak khavai pohaira. MP Alfred Kangnam Arthur na thānda Ukhrulli DISHA kazip pamhaira. Ukhrul District wui District Development Coordinations and Monitoring Committee, DDCMC, DISHA aya DRDA Training Hall Mini Secretariat Ukhrulli pama. Ukhrul Deputy Commissioner Ashish Das na DISHA review kazip pamwui khamataiya maram hāngda project kala schemes ngatateida khuikāda khaleiwui kashok kazang tharzaina chithei khavai kala accountability lei khavai kasāna chi. Kazip chili Major Lines Department 27, ZEO, PMGSY, PWD, PHED, Minor Irrigation, Medical, Electricity, MSPTCL, Agricultural, Lead Bank Manager, DIC, Handloom and Handicraft, CAF and BD, ICDS, District Social Welfare, DSWO, UDCRMS, One Stop Center, OSC, MOBD, PMJVK, ADC, TN Hills Veterinary, NHIDCL, Forest Relief and Disaster, MSRLM, DRDA kala Planning Department hibing hina athumwui PowerPoint presentations, PPT chitheingaroka. Department bing china zatrā kahai zingkum shiniwui alungli ot mangā khuikahai schemes khuikāda khaleiwui status kala kasak kahap samphangda khalei maram hāngchitheiya. DISHA Committee wui Chairman MP Alfred Kangnam Arthur na line departments bingwui presentations avava chi makup makailāk eina mayar yangda ot sāda khalei chili ningyāng tongda sākhavai kasat haira. Departments bingna khuikāda khalei schemes kala projects bing chi yaruili atam chāda sāmi khavai hānghaira. Kala ot ngarut khuida khalei chi kachichāwui kashap mathāmeithui kachi mingarokda society li kaphā khangachei khuirā khavai MP Alfred na kasat sanga. Kala MP china awui kashap eina tangda katommi ngachonmira kachi hānga. District Development Coordination and Monitoring Committee review kazip chi Langpongda pama, rākhara Disha kazip pikachāng sārada chishat haira kaji Ukhrul DIO na pao mishoka. Kaphung District wui infrastructure mathāmeikhavai maramli ngasunda Naga People's Organization na Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla li vāsamphang haira. Naga People's Organizations wui mibing H Kuba Peter na thānda members tharukna Governor li Raj Bhavan li khararchan sāya. Group china Kaphung shong haksang reisangkhavai major projects kathumwui implementations wui vang memorandum misanga. Athumna Barak River Festival wui vang khangarān maramla ngasana ji. Governor na nganāsangmida athumwui ningkakharik khaleilei chi yangsangmira da hānghaira ji. Regional Passport Office Guwahati wui azingli North Eastern apamwui vang Passport Seva Mobile Van Service launch sāhaira. Service chi kupthang Passport Seva Project Joint Secretary, Chief Passport Officer, Ministry of External Affairs, Dr. KJ Srinivasa na Guwahati University li launch sāmiya. MO External Affairs Passport Seva Aapke Dwar kaji initiative azingli mobile van chi katātāli khalei rural remote apambingli ruichumnaobingna pailāk eina passport applications misangpaikhavai chihokhamina. Chithāda sāda passport kala related service chi last mile delivery leingasakra da hānga. RPO Guwahati wui azingli North East States tharukli aruirui Passport Seva Kendras tharuk kala Post Office Passport Seva Kendras 19 leiya ji. Dr. KJ Srinivasa na kahāng mobile van chi one stop shop sāda ruichumnaobingna application misangwui process saikora apam akha chili kupsangpaira. India wui RPOs 37 leida khalei chili mobile van chi avava miserda khaleina, naoda chi khani kathumla haipaiya da hānga. Imphal East District shong Sangkolmang Police Station wui eina kilometer 7 shikhali khalei Janung khu ngalemli nongmei kaphaoda ningkakharik leihaira. Ngathor pung 11:30 shikhali apam chiwui ngalem Kaphungren shong nongmei kapta luiwot kasānaobing ngachida yamhaoda hānga. Apam chi Kuki khaung khani Jingdai Khullen kala C Jaulen li nganaiya. North East Now pao athishurda suspected Kuki-Zo militants na Kaphung shong eina Sepi Leokhen luipamli nongmei kakapna kaji pao samphanga. Kha Manipur Police nava apam chili nongmei kakap report masamphangmana kaji Twitter li kapishoka. Yaingangpokpi kala Sangkolmang Police Station kala apam ngalem chili station sāda khalei 4 Mahar Regiment nala firing reports masamphangmana kaji hānga. Khamashung phāshok khavai informations khuimamanda lei kaji Manipur Police na hānga. Manipur wui internally displaced persons, IDPs bingwui kashok kazang Governor Ajay Kumar Bhalla na thānda review kazip pamhaira. State wui relief camps ngatateidali panda khalei internally displaced persons bingwui welfare kala status maramli ngasanda aya Conference Hall, Raj Bhavan, Imphal li review kazip pama. Chili Chief Secretary, Imphal West Deputy Commissioner kala state administrations wui senior officials bing vāzanga. State sorkarna IDPs bingli katom mida khaleiwui makup makailāk kahai presentations mida athumwui vang relief measures khami mapung phāngasak khavai hotkhanā maram hāngchitheiya. Officials na dedicated IDPs portal shikachin maram hāngchitheiya. Portal china coordinations mathāmei ngasakta kankhana public service chi displaced naobingli atam chāda vāshung ngasak khavaili ngachonra da hānga. IDPs bingwui kankhana mathāda yangsangmi khavai sāda khalei chi hotkhanā machat khavai kala inter-departmental coordinations mathāda leikhavai Governor na hānghaira. Tharuk thang phāshang phāthā sākahaiwui thili Tripura thuipop nao akhawui kathingkun East Delhi Yamuna kongli samphanghaira. Zingkum 19 Sneha Debnath Delhi University wui katamnao shimānhai kasā mathang samphanghaira. Sneha wui shimkhurna kathingkun chi machutkhuida police na postmortem li chihovāhaira. Pao athishurda Sneha na kapihai kasā note li yanglaga ning maringkaphā leida suicide kasā ningmonga. Sneha hi achahon tarik 7 ngathor shim eina shoklaga mahanungmana. Chithang ngathor ngasotnao akhali samphangra da zatkahaina kha naoda khangathing eina ngasoda ngasotnao chili masamphangsāmana ji. Technical surveillance eina police na Snehawui khanaowa location Signature Bridge area North Delhi wui Majnu Ka Tila apamli theikhuiya. Kathingwun chi kilometers 10 downstream flyover ngalemli Gita Colony li samkaphangna ji. Signature Bridge pamli CCTV cameras 10 panhai, kha camera akhala mazatzathuda apam chili kashok kazang mayangpaithuwa. Otshot china Tripura li ningkakharik kala maringkaphā leingasakhaira. Chief Minister Manik Saha na condolence phongshokta otshot chili ngasunda yangkasangli state sorkarna katom kapai katom mira kaji hānghaira. Shimkhur kala investigating authorities li mathāda coordinate sākhavai Delhi li khalei Tripura Bhavan officials bingli CM china kasohaira. Tripura Motha founders royal descendant Pradyot Kishore Debbarman nala kakhanang phongkashok eina ngasoda otshot hili ngasunda ningher eina mahāng phaphā, maphaning phaphā khavai yaruili hānghaira. Sneha hi Delhi University's Atmaram Sanatan Dharma College li second year katamnao sākasāna. A hi lairik themlāk kahai kala ningsanglāk kahai naona da shimkhurna hānga. Shimkhurna kakhanang sifada khamashung phāshok khavai ngakaoda lei. Regional Institute of Medical Science, RIMS wui Departments of Forensic Medicines and Toxicology li state-of-the-art Virtopsy Centers kala cold room tharkat kahaira. Facilities chi Director of RIMS Professor G Sunil Kumar Sharma na RIMS Hospital Medical Superintendent Professor N Sanjeev Singh kala Forensic Medicines and Toxicology Department Head Professor Th Meera Devi wui mangāli tharkat kamiya. RIMS Imphal li Virtopsy Centers kala cold room hi Manipur mang maningla North East li forensic medical infrastructure khamathā khuikharā ngasāya. Rida RIMS mortuary li freezers akhamangda kathingwun tharuk mang sangshap sāya ji. Facility kathar chi leida ara kathingwun 40 kada sangpaira. Virtopsy Centers china non-invasive, high resolutions postmortem examinations leingasakra da hānga. Forensics experts bingna virtual autopsies la sāpaihaora da hānga. North East India li Virtopsy Centers kahai Meghalaya wui NEIGRIHMS na khare, Manipur na kakhane ngasāya ji. Professor G Sunil Kumar Sharma na Virtual Autopsy Unit kala 40 body cold storage facility wui kankhana kala china apam hiwui forensic medicines li mangā khavā khangasāwui maram hānga. Virtopsy Centers 32 slides CT scanners zangda kahai hi RIMS na India wui institute kakathuma ngasāya ji. Shimkhur ngarai khavai apam investigating officers bingwui ka kala shitkasang ngatateidawui vang seihā sākhavai apamla ngarānmi khavai sāda lei da hānga. Zatvāki kaji atamli RIMS na histopathology kala toxicology labs, eye bank, IVF center kala robotic surgery unit la haikhavai ningrin leida lei da hānga. North East naobing Prime Minister Modi li ningshiki kajina da Union Minister Kiren Rijiju na kakathongli Congress kathāna Rajesh Kumar Sethi na makhamayā phongshok haira. Achahon thang Dimapur li Rozgar Mela khuikakāli Rijiju vāzangda PM Modi na North East li hakkasang, reikasang khuirākhamiwui vang yaruina ningshiki kajina da kahāngna. AICC Minority Department National Coordinator kala Manipur in-charge Sethi na kahāng, Minister wui tui chi problematic sālāka, kala chi BJP wui patronizing mindset chitheiya. Sethi na kahāng, yaruiwui vang shongfa, employment, connectivity, mangkhavai, kathar tara kala safety leikhangasak hi Prime Minister wui ot ngarutli zangphalungra. Hi awui khalao shaikhalam eina sākhami maningmana. Kha constitutional ot ngarut sāda yangsangmi phalungki kaji otna. Democracy li yaruina samphangran, samkaphang chiwui vang ningshilu da kahāng chi mangayimana da Sethi na hānga. Mida khalei chi ruichumnaobingwui mashunna athumli henda sākhami favour maningmana da Sethi na hānga. Ningshiki kaji hailāklaga BJP na kathān sorkarna mikharan tuingashit hakkasangkha panrā haira. Naga Peace Accord resolve masāla lei kajila Sethi na hānga. Sethi na yaruili phaningung ngasaka kaja accord chi kachāng kashina khawui alungli kupsang haora da Prime Minister Modi na 2015 kum tuingashit mikahai lei. Chimang maningla Prime Minister na Manipur tuishot maramli kasaina kha kapamwui vang Sethi na condemn sāi. Road khamarat sākakhayang tarākha shokhailala Modi na Manipur li maungranga kaji hāngda kathāna kasāwui kachanga kakhalat chi tuishot kashok kasak kharā tharan vākhamili kahāngna. Tui tweet kasāmangli kahāng maningmana da Sethi na yathaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Tiger German Road semkhavai sāda khaleili Manipur Naga Youth Organization na makhamayā phongshok haira. Naga kapan ngalemli SWO camps mahaikhavai pohaira. MP Alfred Kangnam Arthur na thānda Ukhrul District Development Coordinations and Monitoring Committee kazip pamhaira. Projects atam chāda kupsang khavai pohaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāsa.